Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. UCRR gurufór báiyain, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala onoráre hefazot rakók, koumor hédmot goríbolla toufik douk. Kessú onoráre icára gorí dibo. Hotá ettire hoói, duk lafán goríyo hoói, kúci goríyo hoói, boóut dhíla gorí hoói. Iínoré añáráttu buzíyoró amol gorí zaa foribó. Kiyá báiyain? Eçé honókiyottún honó moksód nái. Koum din hárai félaiyé, dec hárai félaiyé, Allar naforman boinné, iínoré tani tuni tulíyoró imandar banon, koumor hók faibolla, koumor rait faibolla, awaz dir, yián moksód añárar. Koumoré uzu gorí don. Beggúnor moksód híyan. Gail dider, ende der, beggún sóiyi. Añára eçé bar mulukor mazé guruf bát boinné dé, cótor uore guruf bát asé, Ruáingga koumottú. Onoráttu gurufor mazé manúic sek gorá foredde. Manúic sek gorá foredde. Ruáinggar namor mazé Hinduye awaz der. Ruáinggar namor mazé bíkari boinné dé, dalal boinné dé, híine awaz der dé asé. Iínoré onoráttun sek gorá foredde. Ezzonolla ezzone hásor nogoríba. Zitará koumolla hédmot gorór, onorá ezzonolla ezzone hásor nogoríba. Zodi tuáñra mumen ódde óile, hásor zodi goródde óile, tuñí zedún ebadot goijjó, beggún hótom ói zaibói, manúic ói zaibói. Ek lombor biyaram híyan. Islamor mazé biyaram híyan. Sokto biyaram. Tukobbori, kibir, riya, kina, iín. Iínottú basibólla bóliyoró kucíc goríba. Tóile mumen boniyoró mori faribá dé. Ar noóile zedó goríba gorógoi, zíri boniyoró zaa foribó. Ei assistantttún basi farana saibó. Beggúne 24 gónta héyal yián goríba, kodom maribár cómot mazé. Kibir, tukobbori, hásod, riya, kina. Iínottú basibálla kucíc goríba. Dusára lombor mote, háram adde hálal, yiánoré forók goríba. Geza háiba de íba, hálali háiba. Zodi hárami háiyo de óile, híaye zedún ebadot gorér beggún kensel. Diyan cizoré muúntu rakíyoré soliba. Kamiyabir mazé zaiba. Ar noóile jahannamot zaa foribó. Hotá beggúnottú híyan aiccé de, híyan aiccé de. Hétolla báiyain, añára Ruáingga boni, Ruáinggar hotá hoiyúm de. Añára oinno decór hotá nohoiyúm. Añáráttu koum bana forer, koum bana forer, koum dec sára, koumiyot sára, gulam. Beggúntu gulami kúna giyé goi. Hétolla ziíne hókkolla ham gorór, hókkor awaz do. Oinno awaz noiddo. Allaye beggúnore hedayot douk bái. Te añára hotá ettire hoói de iínottún onoráttun guccá lagibó, kessú maincóttu guccá lagibó. Guccá lagedde óile tuñí híyanor mazé bicí ki asó, obusor bútore asó. Añára gail diyé hoóir, rifúzir mazé dhaidhor boinno de híinoré gail dir, uitaré gail dir, itaré kiyólla gail dir de? Tuáñra sóiyi óibolla. Añáráttu gulamiyotor sifat ziyán niki aiccé, híyan neeli zaibóilla. Gairet banai de, gairet gorí didde, gail diyóre. Hé hotalla báiyain, Allaye beggúnore hedayot douk báiyain. Muúntun koumor hédmot hondila gorí goré de, e torikagan Onorá aníbolla, koumoré zanai dibolla kucíc goró. Eçé guruf bátor mazé bout kisimor lombor ókkol asé yá. Bangladecóttu Amerikár lombor loiyóre hotá hoódde asé. Saudi Arobottu Amerikár lombor loi hotá hoódde asé. Eé, Bangladecóttu Malaysiar lombor loi hotá hoódde asé. Manúic iínoré de asé onorá saik goró. Hone ki gorédde, hone ki nogorédde, iín saik goró. Ar YouTube banadde manúic, iíne ki koumolla faida óibolla ham gorér, ki nuksan óibolla gorér? Iínoré saik goró. YouTube banadde íba haré fua, haré nati, hon farar, tar nam ki? Iínoré loiyóre onorá rekod goró. Iínor duara añárálla nuksan óibo. Muúntu zaiyóre nuksan óibo de dahá zadde. Añáráttu edún hotá kiyólla faiyé? Añárar koum koum no bone, koum bonibólla. Din hárai félai de koum dinor uore aibólla. Añáráttu torika yián bana foredde na. Elóm to bicí foijjó, elóm ar no laibo, híin loiyóre aró 50 bosór soli faribá. Ehón ziyán amol asé, e amol híyanor uore rotiyóre aá foredde. Rifuzit óti, rifuzir baáre óti, zeçé óuk goi. Tuáñráttu age zominor malek ówa foribó. Zominor malek ódde óile dec bidece foicá hamodde híinor, híin soli faribá de. Ar noóile híin soli no faribó. E foicár malek ói faribá de. Ar noóile maiya hon foicár añárar malek nái, hone ki? Hé hotálla age dec bonibólla kucíc goró. Koum bonibólla kucíc goró. Insán bonibólla kucíc goró. Kiyólla añára háiwanor dorjar mazé. Háiwane ena no buzér. Ítarare háiwan hoór. Añárare háiwane natek hoódde no né. Añára buzóiya hoódde no né. Age bicí zaidde no né. Iínor mazé age zaiyóre ki añárálla faida óibo naki nuksan óibo? Iínor uore añáráttu amol gorá foribó. Hétolla báiyain, onorá zintú fa híntú nizor báiyain, zin imanola báiyain asé, iínor hédmot goríbolla, iínoré izzot dibolla, iínoré izzot ehteram goríbolla kucíc goró. Híinoré fásek banaibólla kucíc no goríba. Nize bonibólla, ar ekzonoré banaibólla kucíc goríba de. Hásarot no rakíba, ekzonolla ekzone. Allah íba gúne hedayot douk báiyain. Hotá aññí hoilé lamba ói zagói. Eçé diyan ekkán hotá hoiyí, inor uore amol gorí aró añára zodi soli fari dóile, incállah añáráre Allaye kamiyab goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.